ke le boha le mona o ntse o ina le nna ho lena la ka la Chef to the Queen of Talk Show ha jwale ke na le motho e leng hore khale o mo tseba ehlile ka tsona tsena tsa mmino ke nahana re ka sebedisa lebitso le reng he's a legend mmino mona wa bonolo le boqhetseke ka puo ya rona ya Sesotho nka tshoka boitshepo bohle ke re o se a bupile nalane e ngata haholo leetong la haele la mmino ke yena ntate Apollo Ndabanyana ke yena ya tsoka mohatla ha etsa ditolobonya ntate Apollo ke le buila ho ha bona la nna nna la ka Chef to the Queen of Talk Show ke go ba kontsebisa ho jwale ke tshawa hore ke tloa ke tla ila leeto lena la hao ka dile leeto la mmino selemong se nna ke rate hore ke qale tjena lebitso la ka ke Bofokeng Ndabanyane Seboko ke motho wa mona ke motho wa ke tswetswe ke ntate Bosiwa Ndabanyane le mme Mankopane Ndabanyane ha e se ke matshelo jwale wa thulana le talente ena ya hao neng go bo itswellisa pele talenta ena ya mmino ke ka dile ke di moshanyana ke a losa ke motho a sa yang sekolong ke ka dile ke di moshanyana ke a losa ke bitsa sekgankula kapa matsiti jwale hore o qetelletse o so o bona bohlokwa ba hore o hatise e ka ba leeto le lona le qadile neng le di-album di se di le kae ke ila ka ya mining ha ke le mining ka khutla ya ba re kopana le ngwana weso e le ntate Frere Motlwelwa mmino mona wa botsa Phaumanyetse re qadile le yena re letsa Koriana nna ke letsa di-drums re ne re letsa di-episode bona mo khoma basenana ba dikela kapa mashome re sebeletsa Ranta ka letsatsi ho tloha mono re la ra futla ka ya mining ya ga re ntse re le mining ho na le bo thweng ke tsibong ya tshene jwalo ka Bakesekase ha fihla motho a ra ho rona re ntse re letsa bo ntate mmino ona o letsa o a batleha Radio Band ka nako e mo lesedi ile santsane dijwa Radio Band ke ka nako ya mme bila ga etsa go la ga ya di ha re fihla re ga fumana monna ya bitswang David Tekwane e ne le sepopolisa Radio Band ha re fihla ona re ya mo ile ka Kenya phatšhising eo thweng ka Mopeng a re reletse la ga letsa dipina e le shopa ba e ba di-CD e stara le di-LP e ne le ntho tse thweng ke di-45 ne di nka pina tse pedi ka pina ga letsa pina tseo mme dipina tseo ha di ka batla ka tswela mosola gobaneng ha ka ba re saenisa kontraka ha ka ba re ka futla a ba re fa 8 ranta ka nako eo ha re futela go bone mo re sebetsang teng ho ile matsatsi fa fihla motho a setsile ya tseba bona mmino ke eng bona re sa tsebe hore ha re etsa jalo re etsa tjhelete a re botsa ka pina tseo tsa rona tsa di-45 a re nka a re isa moo ha re fihla moo ba o fumantsha hore dipina tseo ha di a bolelwa monga tsona di ngotswe fela moshanyana di rekotuwe jwalo ka ha o ka rekota nonyana e ntseng la moo sefateng wa utlwa ho nonyana eo o etse dinatseng e entse eo fela tjhelete eo a se a rona e fepa difutana go tagale jwang jwale katleho ya lona mminong re qeteletse le seletsi jwale ebile le entse kgwebo ka yona ebile le katleho ya rona e bile ka 1970 ha re qala go bona go fumana tjhelete ya boela tjhelete ka 200 yaba e se le go qale go ha tjhelete go tloha moo go 75 jwale ha
buella maele ka bona go tshela di mokgwanyana o teng kona se kgona go thola sekete kapa ditepedi jwale ke nahana bongata ba rona tšhelete ha se sona ha se lona fela lebaka le re ka nnang ra tshepa hore re itlane le re tsoseletse hore re etse seo se se ratang hantlentle ke tla tabeng ya hore go tloha ka 75 go fihlela 2022 tata pholo ke nako e telele eno e leng hore ntse o tshwere ka thata mmino mona wa setso le Sesotho o tsoseletswa ke eng hakanakana mme ha ke na ho tshitsa ho teng ke tsoseletswa ke hore ke motho a rata botjhaba go tse ngata tsa botjhaba tse ka nne ka thoko go bobelo ka bo ke ntho tse biditse ba ntseng jwale ke motho a ratang bana ba ntseng ba hola ike ba ka tloa ntho di teng mona tse trust tsebe nna bo nyao ke bana ike ba ka hola ba tshwere ka mokgwa o nna ke tshwere ka ona jwalo ka se ke di motho ya hlahisitseng dipele tse ngata mona sefako sa menwaneng bo ga bo tshole semanyane bo moketa go bonna le bile ke batho ba tswang go nna mona ba ilang ba mamella mme ba kgona go ka itse ke rata hona ha hore o motho a ratang botjhaba mme ha ke mamela mmino wa hao ke sheba le di-performance tsa hao ka tisa ka hlapanya ke bona le etsisa diphoofolo ke bona art hona le martial art le wena ka o tshwana o ipopetse mohatla o etsang ditolobonya ka ona ke a nepa na ha ke tshwa jalo ebile ke kopa o hlalosetse ha tumanyana hore ke o tseba ho utlwisisa leihlo la hao le o shebang mmino ka ona o batla le fapana ke nnete ho jwalo mme le ha fela jwale nna ke kganna ka mokgwa o kgannang ka teng go na le ba bangata be go le ba dina go sheba mmino ba sa ba o fetotse patlelo la dintho go na le ba sembalwana tjhe motho ke ngwa bitsa batho ka mabitso lebitso la motho ke kgomo ha e shoma ka Sesotho le ya patala jwale ke bona ba bangata ba sa ba o fetola ba sa ba saitse seo bona re dang ka tloa re tshwere ka teng nna le ngwa le sholo nna di le ntho e ka nyeng ke yona ya tseditse nna ke tswang ke sa e thabele go tjhabong ke ntse ke bua ka ona mohatla o mpupetse ngwana o mmileng ka mo ke kopa o kwena fela ntate Apollo ke go bone mme o konhlalosetse hore go bo fihlele boemong bo e qadile ka mohatla ona mme wo o tla ho hatla go mo abusisa mohatla ona ha ke tla o ke ne ke batla ho bona ke style ka le la ka nna ke monna ke di mo peye tena le makwa a bo ke se meta bana ba mpotse gona ke le mo ba ditsa ka nna ke tsetsa go ba leng action ya ka ke le mo jwale o ile jwang ke eng hona le ho keneng ka hare ka moo ha o itena o etsa wa e amba o ile o sontso o ye tsala jwang ka mo tena ke a emina e beke tamati ke mona ke khwaela ka mama ha ona di tsoka ka mona ba fela go kgonagala go eme o tsoke ke ka mo se ka teng go dumelle he jwa we ke le pile senta tapulo ka ke kopa ha khutshwanyane fela ke tsebo ho so o ka ratang le bosikong ba hao re ne re o khopole ka sona molaetsa wa hao batjheng merabeng e meng ka o fapana le lefatshe ka bophara ba o se fihlile moo molaetsa wa ka ho batho ba batjha le ha batjha ba sena ha ba na tsele o tla bua mona ke na ka mona ditswa ke tlo go bona batjha a ke le ke mo le tshware botjhaba ba na ka ho sa feleng
ke yona tlotla ya rona re le Basotho. Ao tshwanelo ntate ke kopa ho leboha mme fela o phethile taba jwalo ka ha o se o hlalositse hore ho tloha 75 ka bo so mo tume ka fihlela ha jwale ho nna ke motjha a mamesi mme se ka se thong fela ke hore o mametse molaetsa wa ntate ka latela ka mona tjantjelo le nang le yona ha e phetse fela ke tjhelete ka leboha haholo mme hobane le ha o sa nna dilemo tsaka ke staile 1942 fela le hona jwale ke ntse ke perform ntula ka ke lena ha ke nwe jwala ha ke tsubi kwae ha ke nwe drink tsena tse re ke phela ka ona motoho